Elo, elo, panie i panowie, ja jestem Niklaus, witam was pięknie. Moi drodzy, może najpierw światła, kamera, Medal of Honor. To jest drugi odcinek, bo pierwszy odcinek naprawdę byłem zaskoczony, pomimo że był, dość długi, bo pół godziny na film to już jest dość długo, bo przeważnie, wiecie, filmy dobrze oglądane mają po 3 minuty, 4, 5, góra do 10, a tamten odcinek był półgodzinny i naprawdę dobrze się przyjął, kupa była komentarzy. Niklaus, nagrywaj dalej, bo dobrze się ogląda, chętnie sobie powspominamy. No to co, moi drodzy, no to co innego mi zostało, jak tylko kontynuować, także bez zbędnego przeciągania jedźmy. Dosłownie. Moi drodzy. Dupery 40 roczniki. Chief McAfee escorting Private Thomas Conlon. Yes, sir. Private Conlon. You're clear to proceed. Welcome to Pearl. Coś mi tu dziwnie miga. To jakieś bugi teksturowe, no niestety. To jest, moi drodzy, urok grania na nowoczesnym systemie w starą grę, ale miejmy nadzieję, że ten problem potem się straci. Tak dziwnie, nie wiem co by to mogło być. Myślę, że dużo wam nie zaspoileruję, jak wam powiem, że zaraz pierdzielnie. Generalnie, jeżeli uczęszczaliście na lekcję historii, to nie powinien być to zbyt wielki spoiler dla was. Znajdujemy się w bazie Pearl Harbor. That big one's the dive tower where they practice rescue. You get in trouble in a sub, there ain't much anybody can do. Fish Food City. Say, hey, Joe, Yankees call you up yet? I think they're having a hard time finding me, Chief. I got a PT skipper who's gonna give you a ride over. You pulled a Cherry assignment. Arizona just got an overhaul in 31. Yeah, she's a good ship. Look at these bums loafing off up here. Good thing the war's in the other ocean. Hope I'm not interrupting. Absolutely not, sir. Just going over the latest specs with the men, sir. You guys ready to get this foot slug over to the AZ? Dupcoki oglądali, moi drodzy. Damn Army guys. Somebody's gonna catch hell for buzzing HQ like that. That ain't Army. No to chyba nie nasi. Balls on the wings. Jabs! Get to the No właśnie. We gotta get to the PT boats. Panie, uważaj. Ta fizyka, moi drodzy, te wybuchy, to wszystko. Mogę zestrzelić? Chyba nie. O dziwo. No, mam nadzieję... Mi się wydawało, że kiedyś... A może to była dziecięca fantazja, ale wydawało mi się, że kiedyś ustrzeliłem taki. Dobra, musimy go wziąć do sanitariusza. Znaczy chyba nie musimy w zasadzie, ale ja jestem taki bohater. Ja spróbuję mu uratować życie. Czajcie to, moi drodzy, na jakimś Frostbite'cie albo Unrealu Engine 4? Kurde. To by było mega. To by było mega superowe. W ogóle ciekawe, czy się doczekamy kiedyś jakiejś kontynuacji Medal of Honor. Póki co chyba nie ma ani słowa na ten temat. Ale miejmy nadzieję. To kiedyś nastąpi. Czy w takim teatrze działań, czy w II wojnie światowej. Mam nadzieję tylko, że nie w współczesnym teatrze działań. To już mamy, mam nadzieję, za sobą.
podstawie Medal of Honor 2010 mogę sądzić, że to nie jest najlepszy, jakby to powiedzieć, to nie jest najlepszy okres do pokazywania w medalach. Znaczy gra nie była jakaś bardzo zła, no była tylko słaba, no. Była tylko słaba. Po prostu weszła w taki czas wtedy, że wychodziło i Call of Duty i on tam w porównaniu z tym Call of Duty wypadał dość słabo niestety. Także ja bym wolał, żeby Medal of Honor się trzymały jednak właśnie II wojny światowej, czy teatru tutaj działań europejskiego, czy na Pacyfiku, walk tam z Japsami, ale jednak nie współczesność. Dobra, będziemy pruć. A! Tak to można. Szczególnie jak się ma nieskończoność nabojów, nie? W ogóle ktoś z was napisał w komentarzach, że to jest jeden z najsłabszych Medal of Honorów. Ja się muszę z wami nie zgodzić, bo ten jest naprawdę niezły. Mój ulubiony... Kurczę, niech pomyślę. Mój ulubiony... To byłby chyba Frontline konsolowy. Chyba Frontline. Ja miałem... O, ładuj! Ja miałem szczęście, moi drodzy, pograć w niego jako emulowana wersja na Xboxie 360 i naprawdę się w to grało wybornie. No oczywiście klasyczny Alien Assault. Nie bardzo pamiętam dodatek, nie miałem za bardzo okazji w niego grać. Dodatek Breakthrough się nazywał. Breakthrough, jak chcemy być purystami językowymi. Także w niego za bardzo nie miałem okazji grać, a ponoć jest całkiem spoko. Także może i kiedyś go sobie odświeżę. Potem ten Medal of Honor mi się wydaje, na końcu chyba 2010, tak. Airborne mimo wszystko zawiódł, taki... Kurczę, miało być taką superanckim następcą, a były tam takie... Znaczy, medal nigdy się nie silił na realistyczność, nie? Często się pojawiały jakieś takie tam super soldaty i tak dalej. To ten Medal of Honor właśnie jest jednym z takich realistyczniejszych. No, ale ewidentnie najsłabszym... O kurde. Najsłabszym był 2010 według mnie. Także ten jest naprawdę dobry, i tego naprawdę lubię. Tu gdzieś pamiętam walli... O kurde, no tu na krawędzi widzę ryzyka. Kurczę, była podobna scena w jakimś filmie kiedyś, że tak między dwoma okrętami przepływali i te okręty się tak... Jak to walło. Okręty się tak zacieśniały. Nie, sławka z ucha wypadła. Nie wiem, tu jest taki balans dźwięku, że... Tak to jest cicho fest, a jak coś gruchnie... Łoros to jest masakracja. No trudno. W ogóle i tak dobrze, że to tak sprawnie działa, nie? Nawet na Windowsie 10. Gdzie przywykłem, że stare gry... No, o tym medalu można już powiedzieć raczej, że to jest, no, może nie stara jakoś bardzo, ale no to jest starsza gra. Także oni tak bez problemów, bez jakichś wielkich bugów graficznych czy czegoś takiego, przynajmniej póki co działa, nie? Także oby tak zostało, oby się nie okazało, że gdzieś tam po jakiejś misji gdzieś wyskoczy jakiś bug brzydki i nie będzie można już dalej kontynuować. Miejmy nadzieję, że tak to nie będzie. Dobra, teraz będzie dynamiczna misja we wnętrzu zniszczonego okrętu. Tu jest naprawdę fajna taka różnorodność, potem będą też misje z samolotach. Te samolotowe akurat bardzo źle wspominam. Były no... Jak to zagrałem parę lat temu, to naprawdę... Powiem wam, robiło mi się słabo momentami, no ale to wszystko zobaczycie. No chyba, że już nie będziecie chcieli, żeby nagrywać. To okej, ale... Na razie...
Na razie z tego co wiem jesteście pro. Czyli na razie z ochotą podchodzicie do tego. Dobra, tu zakręcamy dopływ pary. Lala. Coś jeszcze jest? Nie, tu już nic. Kręć. Dobra. W ogóle taki motyw to był wtedy dość niespotykany, nie? Jak na FPS-y, że coś takiego trzeba tutaj, kurde, biegać, zakręcać. Jeszcze w ogóle FPS-y, wiecie, no, drugowojenne to już w ogóle był szok. Że takie rzeczy się działy. Dobra. Tu nie wejdziemy. Ten tu leży. A, tam jest duży taki kokotek. W ogóle fizyka ciał we wodzie. Burżuła. Moi drodzy, totalna burżuła. A jak na tamte czasy to szok technologiczny. Dobra. This way? Which way? A, tu jest zawalone. Tu jest zawalone. To tutaj. O, tutaj jest... Zawsze tragicznie mi się na to patrzyło. Tutaj się gościu topi. A, ani nie patrzmy, bo to przykra sprawa mocno. Rąk tutaj nie oświadczymy oczywiście. Jak i nóg. To były takie czasy, że ręce i nogi w FPS-ach to nie zdarzały się chyba w ogóle. A jak już to bardzo rzadko kiedy. Ulala. A, tu trzeba było wziąć siekierę i walnąć zawór. Panie, odsuń się. Uwaga, ciul! Dup. Dobra. Tu jest taka zawierucha, że ledwo co widać. O, tu chopa zabiło. Znaczy jeszcze nie zabiło, możemy go wziąć do medyka. I tu mu ocalić życie. I tu mamy w ogóle, to jest też o tyle nietypowy był ten medal, że tutaj w niektórych misjach mamy po prostu możliwość... A, tu mnie bije gaz, znaczy gaz... para. Mamy możliwość zrobienia bonusowych tak jakby zadań, takich poboków po prostu. Co było mocno niespotykane. Dobra, tu trzeba było gdzieś... A nie, parzy. Takie ruki się rozwalało. O, to jest światło akurat. Kurde, ale gdzie to było? A, tak możemy przejść, dobra. O, dobra. Szkoda, że mam tak mało HP już. Ale to mimo wszystko płonący... O, ja w ogóle kłócłem. Płonący okręt. Tu gdzieś można było, o właśnie, pomóc na przykład panu. Pomimo, że ja się tu też duszę. Ale przeżyję. W końcu jestem bohaterem ostatniej akcji i pierwszej. Wszystkich akcji w ogóle. A gościu, posuń się, ja to zrobię. A! Dobra. Co tu się dzieje? To co wszędzie. Wybucha wszystko. Dobra, tu rozłupujemy skrzynię. No! A! Dobra. Move it, go, go. Nie wiem, czy tutaj nie było kiedyś jakiegoś poboka. Nie, tutaj nie przejdziemy. Ło, tego tu poraziło na śmierć. Listy. Od żon i dzieci. Kurde, buchło płomieniem. Zawsze miałem problem, żeby się tu poodnajdywać, ale tam była apteczka, akurat to spoko. Myślałem, że to ranny, ale on już tam jest. O kurde, przywaliło hopa. Trzeba mu tu pomóc.
Widzicie, jaki jestem dobry Samarytanin? Kurde, normalnie sanitariusz Niklaus. Najlepszy na całej dzielni. Uratujemy wszystkich. Tutaj powinien być lekarz. Jest. Dobra. Tutaj jeszcze był jakiś ranny, nie? To już jest trup. Ale kurde, tu ktoś wrzeszczy medyk. O, jest. W ogóle ja nagrywam ten odcinek, wy sobie obejrzycie już pewnie w Wielką Sobotę. A ja jeszcze w sumie, ja już też w Wielką Sobotę siedzę, bo jest godzina 2:10. I tak mnie wzięło, mówię, a, ponagrywam wam jeszcze tego medala. Bo kurde, jest zacny. I tak wam się też spodobał. Co mnie ucieszyło, nie powiem. Dobra, na razie idzie sprawnie. Powiem wam w ogóle, że człowiek jak im starszy, tym jednak jakiegoś takiego coraz więcej chyba tego skilla ma trochę do grania. Bo jak to grałem tam parę jeszcze lat temu, to powiem wam, że no miałem tutaj duże problemy i nieraz musiałem ten etap powtarzać. Ale wiecie jak to jest. No to się raczej rzadko zdarza, żeby człowiek grając się uwsteczniał, nie? Przynajmniej jeśli o takie gry chodzi. Dobra. Tu bohater wali do samolotów. A, on tu próbował odlecieć i niestety. W ogóle ten widok, moi drodzy, wtedy po premierze trochę robił tak wrażenie wielkie, że to było coś niesamowitego. Ci ludzie w tej wodzie, na horyzoncie to wszystko, to było po prostu... Pamiętam jak ja w to grałem pierwsze razy, to... Wiecie, to było coś... To było coś po prostu no niesamowitego. Gdzie ja mam działko wziąć? Z tego mam walić. No dobra. Tu będziemy... Aha, tu musimy okręt osłaniać. Nevada. To troszkę ciężko, bo oni tutaj atakują... tak naprawdę zewsząd i walą w niego torpedami z działek i ze wszystkiego co mają. Jest tu kilka takich etapów w tym medalu, które są naprawdę... O, chyba nam nie wyszło. Chyba, że to tak miało być. Dobra, chyba nic złego się nie stanęło. Aż tak bardzo. No ale to zobaczycie potem, o jakie zadania mi chodziło. Gdzie mam siąść? Tutaj. O! To zaś wali z takim opóźnieniem. Trzeba się do tego przyzwyczaić. 11, to dobrze patrzyłem, tam była 11. O! Tulej! Na razie idzie spoko. O! Żabsy. To jest superancka muzyka, naprawdę. Pomimo, że ten larmo z tych dział to zagłusza w dużej mierze. A czy w ogóle w Medal of Honorach muzyka zawsze była naprawdę doskonała. To na pewno wiecie. A tak za młodego czy za bajtla człowiek tak gadał, co oni gadają? Ten Clark? O jakiego Clarka im chodzi, nie? Kurde, teraz człowiek już wykształcony w językach obcych. Nie jest to dla niego żadną zagadką. Wszystkich nie rozwalę, ale może przetrzymiemy. Kurde, 2 bomby poszły. Gdzie wy nad Two O'Clock macie? Oni chyba mają jakieś... Oni mają chyba inne zegarki, jak ja, mi się wydaje. Wow.
ciul, ciul. Kurde, ile jeszcze tej obrony? Mi się tu zaraz skończy amunicja. Ile mamy jeszcze HP? A, jeszcze się możemy pobronić trochę. Dobra. Ja tu chyba całą flotę zeszczelę. Imperialną japońską. Spod znaku wschodzącego słońca. Ja nie wiem, ile oni ich mają. Nieskończoność chyba. Kurde, mnie zagadał gościu. Parę przeoczyłem. A, zadanie wykonane. Chyba przeżyliśmy. Mam nadzieję. Nie damy wam uciec. A! Ten jeden przeleciał jeszcze. Jeszcze ich pocisnymy na koniec. Nie ma tak. Kurde, bandyty. Dobra. Ło. Ja już zapomniałem o mruganiu, nie? Mi aż oczy z orbit wypływają. Tu też to dobrze pokazuje. December 7th, 1941, a date which will live in infamy. The United States of America was suddenly and deliberately attacked by naval and air forces of the Empire of Japan. I regret to tell you that very many American lives have been lost. I ask that the Congress declare that since the unprovoked and dastardly attack by Japan on Sunday, December 7th, a state of war has existed between the United States and the Japanese Empire. Chciałem powiedzieć, że ta misja dobrze zobrazowała, jakim zaskoczeniem był wtedy atak na Pearl Harbor dla Amerykanów i jak oni wtedy przecież ponieśli straty, no ogromne. Ogromne. No. Zacznijmy sobie jeszcze następną misję. Może. Jeszcze nie mamy tak długiego. Nie chcę tych odcinków robić jakichś super długich. Takie w granicach pół godziny myślę, że są akurat, żeby nie nagrywać z tej gry potem 200 odcinków, bo potem to już się tego nikomu nie chce ani oglądać, ani potem ja też nie lubię się tak rozdrabniać, ale z drugiej strony, żeby to nie było takie super długie, nie? Dear Dad, sorry I haven't written in a while, but I'm back in action again. It's been nearly 8 months since the Japs hit us at Pearl, and we've been running ragged ever since. They gave me a 30-day furlough after the attack, and followed that with 90 days of special training. I've joined the 2nd Raider Battalion, led by a man named Carlson. These guys are considered the elite, so I'm excited to be among them. A lot of the boys are saying, now that we won at Midway, it's time to turn the tables and start taking the fight to them. I guess that's what we're doing now. We're raiding a small island that the Japs are hunkered down on, in hopes of creating a diversion for a much larger attack that I can't tell you about right now. The Major says most of us will end up there soon enough anyhow, but I'm trying to stay focused on the task at hand. Teraz będziemy się, że tak powiem, desantować z przyczajki. Maybe the best part about me joining the Raiders is I'm with my buddies from boot camp again.
they weren't at Pearl, but they've been through their own hell at places like Bataan and the East Indies. Don't know how much of that news has made its way home. Anyway, you'd love these guys, Dad. Frank Minoso's from Jersey, is about the size of a truck. He's always clamoring on about his way with the ladies, but if there's such a thing as a natural leader, it's him. Jimmy Sullivan's a corpsman from Illinois who dropped out of med school to join the Navy. I get the feeling he comes from money, but none of that matters where we are. And then there's Willie Gaines. Willie is a 5-foot country boy from North Carolina who can't weigh but $110 soaking wet, but he is an ace with a rifle. They're all solid guys. I'll write again soon. My love to everyone back home. Tom. O. Nice weather for a boat ride, huh, guys? Listen, Boot. W ogóle zwróćcie uwagę, jaka tu jest zajebista mimika twarzy. Generalnie jest dobra. A jakie to były czasy. Że to naprawdę jest, kurde... Graficznie wtedy ta gra wypadła... Wyborowo. Wyborowo. Double time, let's move! Okay, men. The Japs have an anthill located in a nearby village that we've got to take out. We have a recon bird flying over soon to gauge resistance. I want light and noise discipline. Hand signals only. Minoso, take Baker team. I'm with Abel. Rendezvous at Checkpoint Whiskey. Questions? No, sir. Good. Now remember, we're here to cause as much damage as we can and then get the hell out of Dodge. Now get moving. Charlie Squad, hide the rafts and secure the beachhead. Okay, I want a loose column formation. I'll take point. Willie, you watch our 6. Stay in formation, guys, and watch for my hand signals. Let's go. No i to jest, moi drodzy, pierwsza misja, gdzie można tutaj spory kawałek przejść, że tak powiem, po cichulcu. I też to jest taka jedna z tych pierwszych misji, gdzie mamy taką dość otwartą, szczególnie jak na FPS-y drugowojenne z tamtego okresu, jak na Medal of Honor, misję o takiej otwartej strukturze, znaczy możemy sobie troszkę tak zboczyć z trasy i generalnie no po swojemu spróbować coś tutaj zajść, wroga i tak dalej. Dobra, ale to już sobie, moi drodzy, zostawimy na następny odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało, moi drodzy. Jeżeli chcecie więcej Medala, żeby to dalej kontynuować, dalej nagrywać, mi się bardzo fajnie gra i bardzo chętnie będę sobie kolejne misje przypominał, to dajcie znać w komentarzach pod spodem i tam szkrobnijcie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam was też serdecznie na Facebooka, na Hitboxa, do wszystkiego linki macie w opisie pod spodem, a tymczasem ja się z wami żegnam i do następnego razu. Pa, pa.